Mondoli mondoli Congress Jolo Jatra program ajaime kepadopon. Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla constituency keparlo Borkok ahithi along Duar Amla Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Phaikuni niphai 14 arni mondoli mondoli Jolo Jatra Congress ajaimek kedengpon. Bangso ajaimek along alohi aman pen ex CEM, ex MLA Joyram Engleng, West Karbi Anglong Congress Committee amephu Sing Teron, West Karbi Anglong Congress Committee VP Bijoy Teron pen chenglok ongdung klemdapet mate kethe keding atum chetongdun rinti. Sonsi bangso amei along prekjam arat chari asong pen vangsi bang 404 arat atum Congress asong along chepokdun rinti. Lasonsi sorkar phangcho ex ASDC MAC candidate, BJP ex Duar Amla VDC chairman Surjo Bordoloi, ex president BJP Duar Amla Babu Terang pen chenglok ongdung atum tame Congress along chepokdun rinti. Sonsi Congress asong along aron ateng pen kroiponpo lapen un-an pen klemrapet damrapetlo nang pusi lamchak chepipon. Lapen thu Congress asong ansose kepangtangji aphan tame bidi sore chethanpon rinti si me mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. West Karbi Anglong District Congress Committee ne pen mondole mondole Congress Jolo Jatra amei chu tarik 6 pen itum chenglo, pen pini tarik 14 an homosti throk juda don itu. Laso rat pen pachini ason lo Congress atum BJP atum keklem kechokche, kedam kechokche, dhormo pen chenglok, hormu ador keso pen chenglok, diesel petrol pen ador keso lok, rat aphan kachinek kahulo aputhak, rat aphan kachubai alam kethan pen che alam, rat anu aphan ilitum thanponpe, ke pulote BJP abang kat ali dopo. Ali chu-en bompo. Lasi halaso achu en-e, muna pila, je tharve kethor kejorji, avarsai papideji aphan si meeting do. Lasi pini ako logote nelitum ladak chengponlo je, ta BJP punoi, hala kene, belek belek party atum ta mana tak nang join doji pulote homosti arlo si join nangji pusi, nelitum District Congress ahin pen chuma, kene lo choparailo, laso ateng si, mate akahero ha Dongkamukam ta apran ne Diphu kejoin dun pulote gari motor alam ta do, tangka poisa alam ta do, lasi homosti homosti arlo le join do pulote Mondol Congress pen chitum cherap chitu pen, tu klem uno, kita klem uno, damrapet nangji, laso pen ilitum avarsai lasi pini dolo, lasi pini, pini uno pini ra bang 100 ra bang pira ASDC pen BJP pen nangkejoin dun, cho Congress na, cho, kene join. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.